Voilà. Allez. Ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ. Azul fell-awen, wid i ɣ-d-yettwalin, wid akk ḥemmlen. Ad nqeṣṣer cwiya, ilaq ad Voilà, ha-t-a. Qqim deg Rebbi-w. Drapeau ḥemmleɣ, qqim deg Rebbi-w. Ah oui, bien sûr. Eh oui. Yiwet n taɣect kan, ad s-hduɣ i yiwen n ṭṭbib Iɛeẓẓugen. Yiwen n ṭṭbib yezdeɣ deg Iɛeẓẓugen, mais taddart Mulud Ferɛun, Tizi Hibel. Wagi Docteur Gusam Xaled, ad slimeɣ fell-as mliḥ, d aḥbib-iw ameqqran. Ḥemmleɣ-t aṭas. Ad tt-hduɣ diɣ i Maǧid Mahdan, parce que lweqt-nni akk i tt-xedmeɣ. Ad tt-hduɣ i Ɛabed, ad tt-hduɣ i Mḥemmed Ɛessus. Ad tt-hduɣ akk i Iɛeẓẓugen, parce que din i tt-xedmeɣ taɣect-agi. Juste ciṭuḥ kan, parce que ttuɣ-tt. Ass-agi, ussan-agi ad ken-rwiɣ TikTok, YouTube, Facebook, ẓer, ad xedmeɣ tir, d tir ad xedmeɣ. Ay sliɣ i lberḍ yerra-t-id wedrar, yekfa tura lɛud tiziri tufrar. Ay sliɣ i lberḍ yerra-t-id wedrar, yekfa tura lɛud tiziri tufrar. Yekker tansut ad nekkes ddemma, i lḥif ad t-nettu ad yali uɣebbar. Yekker tansut ad nekkes ddemma, i lḥif ad t-nettu ad yali uɣebbar. Ay sliɣ i lberḍ yerra-t-id wedrar, yekfa tura lɛud tiziri tufrar. Ay sliɣ i lberḍ yerra-t-id wedrar, yekfa tura lɛud tiziri tufrar. Yekker tansut ad nekkes ddemma, i lḥif ad t-nettu ad yali uɣebbar. Yekker tansut ad nekkes ddemma, i lḥif ad t-nettu ad yali uɣebbar. Aṭas aya tagi, ha? Donc ad teslimeɣ, attan a Xaled, ihi lxaṭer-ik. Xaled Gusam i tt-id-yesmektan, yessawel-iyi-d, nemsawal iḍelli, nqeṣṣer ciṭuḥ. Donc ad k-tt-in-hduɣ a Xaled, i keččini, i twacult-ik, akk la famille-inek, parce que ḥemmleɣ-ken aṭas si zik. Ad tt-hduɣ akk i les Mahadane Iɛeẓẓugen, ad tt-hduɣ akk i les Sadmi, ad tt-hduɣ akk i wid i ɣ-iḥemmlen akk, les Cahrit, ad tt-hduɣ akk arrac Iɛeẓẓugen, les Sahi, nruḥ ar taddart, les Awecta, les Misawi, ruḥ ar Buhinun, les Awran, les Arib, tous les gens de Ccerf, Iɛeẓẓugen, ama d les Mimud, dɣa, ad t-yerḥem Rebbi, yessen-itt taɣect-agi, nettɣenni-tt akken toujours, les Mimud, les Ben Ɛmara, akk toutes les familles, ama d Cirifi, ama d, ttsellimeɣ akk fell-asen, ḥuddu ḥunu fell-awen. Tesmektaḍ-iyi-d a Xaled taɣect anda i d-terriḍ ar temẓi. Ihi di lxaṭer-nwen, ad d-nawi kan yiwen usefru, parce que nekkini, isefra-agi ḥemmleɣ-ten aṭas. Ḥemmleɣ mliḥ isefra, ta d'ailleurs d tiwerqin akk tiqdimin. Mačči s taɛrabt i ketbent. S tfinaɣ. Ẓriɣ, ad tt-id-mmektiɣ, parce que ilaq ad sserseɣ akka tawriqt-agi. Tura nuɣal akk d iderɣalen, temẓi tekfa dayen tɛedda. Ruḥ tura ur tasa ad tekker. Mi walaɣ yefreḥ wudem-im, ṭemmɛeɣ ula d nekkini. Mi walaɣ yefreḥ wudem-im, ṭṭammaɛeɣ ula d nekkini. Deg-i mi d-rsent wallen-im, tettuɣ i yeḍran yid-i. Di lmux-iw yezga ṣṣut-im, a wi ṛwan yid-m iɣimi. Iɛebba yisem-im, iɛebba yiles-iw isem-im. A tinna yecban itri. D lmux-iw yezga ṣṣut-im, a wi ṛwan yid-m iɣimi, iɛebba yiles-iw isem-im, a tinna yecban itri. Ur ttlummu deg yiman-im, ur jerreḥ tasa-m fell-i. Ma ddiɣ i lebɣi n wul-im, am wakken d kemmini. Ur ttnaɣ kemm d ṛṛay-im, ma ḍelmeɣ-kem semmeḥ-iyi. Lehna lxir di ddunit-im, ar ɣur-m ad tenfel tayri. Lehna lxir di ddunit-im, ar ɣur-m ad tenfel tayri. Mennaɣ-as teɣzi leɛmer-im, tiyersi icudden ad tefsi. Mennaɣ-as teɣzi leɛmer-im, tiyersi icudden ad tefsi. Dima ad yeɛmer wexxam-im, iḍ d wass d ayen lɛali. Ad tiliḍ nnig lmetl-im, ad tmektiḍ cfu fell-i. Tekkateḍ gar ifassen-im, acuɣer iṭij-iw yeɣli? Tefkiḍ-iyi-d tamuɣli-m, ad teẓreḍ i yeḍran yid-i. Tefkiḍ-iyi-d tamuɣli-m, ad teẓreḍ i iɛeddan fell-i. Imeṭṭawen-nni n wallen-im rnan-iyi-d leḥmali. Imeṭṭawen-nni n wallen-im rnan-iyi-d lemḥani. Yura di twenza-w yeqqim, tenniḍ kullec ad iɛeddi. Yelha, yelha ccɣel-agi, ha? Iṭij-nni d-icerqen, mačči n wiyaḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, mačči n wiyaḍ. Iṭij-nni d-icerqen, mačči n wiyaḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, mačči n wiyaḍ. Uh, ay aḥbib, ggrent-d wallen-iw ad aruɣ. Uh, ay aḥbib, ggrent-d wallen-iw ad aruɣ. Ayen akk d-jemɛen medden, mačči n wiyaḍ. Ccbaḥa n wid icebḥen, mačči n wiyaḍ. Ɣur-s abrid i d-iṣuḥen, aql-ik twalaḍ. Uh, ay aḥbib, ggrent-d wallen-iw ad aruɣ. Uh, ay aḥbib, ggrent-d wallen-iw ad aruɣ. Tajmilt i ufennan-agi, i ccix, d ccix. Aḥuddu aḥunu fell-as, Lewnis Ayt Mengellat. Yeǧǧa-yaɣ-d aṭas, aṭas, yeǧǧa-yaɣ-d, nekkini wellah ar dduḥ-iw. Si zik, si zik, yeɛni, ḥemmleɣ-t. Voilà, ḥemmleɣ-t mliḥ, surtout ixeddem une poésie, ixeddem la musique, ixeddem, yewwi-yaɣ, yeɛni, yid-s, Sina, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, donc, akka, akka i d ddunit, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Dayen tura leɣna, ad nehder ciṭuḥ. Bon, d acu ad nehder? Ad nuɣal ciṭuḥ. Ad nekkes kan akka cwiya lxiq, ad nuɣal ar wayen nniḍen. Donc, akken i wen-d-nniɣ, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-ixuṣṣen di tmurt-nneɣ, ilaq ad tent-nekkes. Ilaq ad d-nerr déjà, ilaq ay atmaten, ma yella wamek yeɛni ad ttmeslayet tameslayt-nneɣ. Ma yella wamek. C'est-à-dire, d acu, amek, mačči d tameslayt ara nettmeslay. Maɛlic, yella wanda, ma d-tiniḍ aḥeqq Rebbi, ma d-tiniḍ, c'est des choses, maɛlic, akka, sont pardonnables. Mais tin, ncallah, lḥemdullah-nni, ilaq ad tessuprimem ay atmaten. Ncallah-nni ini-d nunez-as i Rebbi, lḥemdullah, ini-d nunez-as i Rebbi, ncallah, ini-t-id axir s trumit. On va voir. Ad nwali. Ahat tura ad d-ifk Rebbi. Maɛlic, ma xir s teqbaylit. Ad nwali, azekka, on va réfléchir, ad nmeyyez. Maɛlic. Ad nekkes diɣ awal-nni, a sidi. Sidi-agi, sidi-agi teẓram akk d acu-t. Asegged-agi, ma tessneḍ yiwen, c'est-à-dire tu es esclave. Xaṭer mačči kif kif ma ad d-tiniḍ Mass aselway, ma ad d-tiniḍ Monsieur le Président, ma ad d-tiniḍ Sid Ṛṛa'is. Mi ara d-tiniḍ, ma s-tiniḍ i Tebboune Sid Ṛṛa'is, c'est-à-dire ad s-teqqareḍ je suis ton esclave. Mi ara s-tiniḍ i Macron Monsieur le Président, c'est-à-dire c'est un symbole de respect pour le mot-nni président. Mačči netta, pour awal-nni, le corps-nni, anda i yella akkenni, le corps de président. Ma s-tiniḍ i Ferḥat Mhenni, Mass aselway Mhenni Ferḥat, c'est un symbole de respect aussi. Tu n'es pas esclave. Mais ma d-tiniḍ a sidi, ya sidi ṛṛa'is, ya sidi, c'est-à-dire tu es un esclave. Ilaq ad nekkes awal-agi deg iqemmac-nneɣ, ay atmaten. Les journalistes-agi, Canal Ziggo, iqqaren a sidi ṛṛa'is, neɣ a sidi, a sidi. Ur sɛin ara nutni, nutni ur ttseyyiden ara par respect. Ttseyyiden par esclavage. Ur ttseyyiden ara, d lekdeb. Ur sɛin ara le respect, la personne i ten-iḥekmen, bu ḥkam-nni iḥekmen, mačči la personne, parce que la personne tesbedd-id ad tseyydeḍ, donc tu vas respecter le mot-nni sidi. Ama s-tiniḍ i yiwen a dadda, neɣ ma s-tiniḍ axir, ɛeslama, azul. Wigi akk, c'est des symboles de respect pour l'humanité, c'est par respect, c'est un respect. C'est-à-dire, lehdur akk i yelhan, i icebḥen, i tmurt taqbaylit, di teqbaylit i llan. Ulac-iten ar iɛerbuben-agi, ulac-iten ar ɣur-sen. Ma wigi akk, yeɛni, i wen-issufɣen leɛqel, s les haut-parleurs, s ccix lǧameɛ, s iǧadarmiyen d aɛraben, s le procureur d aɛrab, le juge d aɛrab, ayen, ma d-iweḍ akk wass-nsen, ay atmaten, taqbaylit ur ken-tettu ara. Aɛessas n teqbaylit ara yettheggi iman-is bac akken ad yesteqbel akk leqbayel-is n ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? Win yebɣan yebɣa, ma d wayeḍ llan les chameaux. Ma iruḥ-d s ucamu, Allah yessahel. Même d aqbayli telliḍ. Tu ne veux pas de l'indépendance de la Kabylie, tu ne veux pas d'un État kabyle. Ruḥ ad k-nefk acamu, ad k-rnuɣ taqerɛet n waman, ma teṭṭseḍ ccrab, ad k-rnuɣ taqerɛet n ccrab. Ruḥ awer-d, ad k-neččar ajirikan n waman, truḥeḍ ad tessahleḍ acamu, ma ɛend Ḥmed Aberkan, kan k-t-ixelṣen. Llan les chameaux, d'ailleurs, acamu neɣ acalimu. Soit ad trekbeḍ ad truḥeḍ, neɣ ad k-ṣerɛeɣ s ucalimu. Voilà, acamu neɣ acalimu. Wali acu ara tawiḍ. Tebɣiḍ ad truḥeḍ, tebɣiḍ ad teqqimeḍ tranquille, ad tuɣaleḍ d aqbayli, ma tesɛiḍ laṣel-ik, meyyez, nadi, muqel ar deffir. Mačči d Muḥemmed i d jeddi-k, d lekdeb. Mačči d tineslemt s wacu ara tesselḥuḍ tamurt, d lekdeb. Mačči d tineslemt s wacu ara txedmeḍ l'avenir, d lekdeb. Ad txeẓẓreḍ ar zdat, ad txeẓẓreḍ wid i k-yifen, ad txeẓẓreḍ akk medden amek ttilin, akk leǧnas nniḍen. Nesɛa tamurt ack-itt. Ad s-iniɣ i Yugurten i d-yusan ar ɣur-i ass-agi, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. D aqcic qui a 28 ans, 28 ans, et bon, ur yexdim ara ass-agi ɛla kulli ḥal, mais iruḥ-d ad iẓer dadda-s Ḥmed Aberkan, ad s-iniɣ a mmi, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak, d mmi, d aqcic lɛali. Je vous cache pas, son père, c'est un ami à moi, si zik, nemyussan, nekk d baba-s, netta ur t-ssineɣ ara uqcic-agi, armi d asmi d-yewweḍ ar dagi i nemyussan diɣen, c'est la même chose. Donc, ad ttsellimeɣ akk ɣef twacult-is, ad ttsellimeɣ akk ɣef wid iḥemmlen Yugurten, ad ttsellimeɣ akk ɣef imeddukal-is, ad ttsellimeɣ diɣen takit, je vais l'encourager, s-iniɣ, ayagi txeddmeḍ. Wagi umi qqaren mmi-s n tfamilt, wagi umi qqaren laṣel. Wamag yir ccetla, jamais ad yuɣal d laṣel. U laṣel, jamais ad yuɣal d ccmata. Ccmata, wagi d Sliman Ɛazem i t-id-yennan, mačči d nekkini. Ccmata, jamais ad yuɣal d laṣel, laṣel, jamais ad yuɣal d ccmata. Donc, aqcic-agi iban d laṣel, jamais ad yuɣal d ccmata. C'est pour ça i bɣiɣ yiwen am wagi tura. J'aimerais bien, ma yella yeɛya Mass aselway am wagi, ad t-id-nesbedd d aselway, neɣ pourquoi pas ministre, pourquoi pas, kan s-iniɣ i Mass aselway Ferḥat, madam yella, ad t-yawi axir comme ministre lḥaǧa, parce que d yiwen yeɣran déjà, c'est un ingénieur des mines, d yiwen yeɣran di tmurt, yexdem ingénieur des mines, d yiwen i yeɣran dagi diɣ ikemmel des études-ines, d yiwen qui s'est débrouillé dans 28 ans, il occupe un bon poste dagi. Ad s-iniɣ i Mass aselway Ferḥat Mhenni, ad s-iniɣ ad k-yehdu Rebbi, aqcic-agi ilaq ad t-nawi, ad s-nexdem un poste de ministre, nekkini de, peut-être, hein, lḥaǧa akka yeɛnan, parce qu'il est très fort en politique, donc yezmer ad yili d abeɛḍ les ministres de la culture, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, neɣ ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Hada, wagi c'est juste une proposition i Mass aselway Ferḥat Mhenni. Aqcic am wagi ilaq ara t-neǧǧ, ilaq ara s-nserreḥ kan akka ad iruḥ, ayen yesɛa deg uqerruy-is, d ayen ur tettamneḍ ara. Neɣ ad s-nefk tout ce qui est information, ad s-nefk, ur ẓriɣ ara. Llan wigad ixeddmen ccɣel-agi, ur d-ggareɣ ara iman-iw d acu deg winat. Meɛna ad s-iniɣ i Mass aselway Ferḥat Mhenni, ad s-iniɣ i Mass Zidane, aqcic-agi ilaq ad s-tefkem un poste di le MAK, le plus vite possible, xaṭer neḥwaǧ-it. Lɛibad am wigi neḥwaǧ-iten. Qeṣṣreɣ yid-s 28 ans, aql-i 64 sna. Ad twalim acḥal i d-ḥefḍeɣ leḥwayeǧ ar ɣur-s, xedmeɣ-d un live zgelli ɣur-s, hani TikTok, rniɣ-d un live yid-s di YouTube. Ayen i d-ḥefḍeɣ ar ɣur-s ass-agi, d ayen ara ḥefḍeɣ ahat dans 10 ans di lakul algérien iḥfan. Tfehmeḍ? Netta, neqqim ssaɛa, il a expliqué akk, surtout ayen yeɛnan la nappe d'eau, ayen yeɛnan akk la Kabylie, ayen yeɛnan les richesses de la Kabylie, il est ingénieur des mines, donc yeẓra, mačči ingénieur des mines i tkuṛyas, ad yettesfar dinna, ad carte grise neɣ acu, mačči d winna, xaṭer neɣ les châssis, numéro de châssis. Wagi c'est un ingénieur des mines, wayen yeɛnan akk le sol, ayen yeɛnan la roche, ayen yeɛnan akk la nappe d'eau-agi, ayen yeɛnan akk lqaɛa, le schiste, métaschiste, ẓran kini, ayen akk i d-ntekk si lqaɛa. Voilà. S wagi ara ken-ǧǧeɣ kan, ay atmaten, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen wid i ɣ-d-ittabaɛen. Wen-d-iniɣ ar azekka, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Tanemmirt.